Hallelujah, lasakan, lasakan, rising kangsam, lasakan, tumi pena. Arong kangtuya, lasakan, lasakan, rising kangsam, lasakan, tumi pena. Kecharli lo pu nangke. Kecharli lo. Lake lusun ni, lusun ni lo, lo me. Ui, ko, ne tangte, lun longle det lo ko. Jo, ko pichong hoi lo lake. Gari phutu det lo, laso motor vai lo vai chang. Dak, ini Dillai ta longdunde, Phuloni ta longdunde. Longdunde lo neke, ini siksak pik lo. Ho, ho. Non ephong ke ne nangthan nangponpo. Ho, charli non. Non lun charli non dei. Ko nangthan pame tha ko. Nangthan pame ko. To atal pen dam neng ho. Dam neng. Lun belek pik ko dei lake. Laso lun le charli pame noi. One, two, three pulote nang three lote lophit nangpo dei. Oh, oh, oh. Cholo ma, ready lo ma. Cholo, ready lo. Ready no dei. Ready no. Isi ke chok di. Chok di ma ko. Ano kelang le. Nang lun le der po le. One, two, three, go! Kali ko. Nangsi one, two, three pulo kante. Hello, three pulo, three pulote nang kelun nangpo, nang chethe che-en rong abang kali lo. Ta, non ephong. Non ephong dei. Non ephong ko. Three pute kelun nangpo dei. Ne po. One, two, three, go! Kosonsi kelong dei ma. Hoi! Sala. Go hai monit ta. Go pulote nang ho si kechingpu nangpo. Nang chethe che-en lo. Chethe che-en lo di ko. Laso aphrang nang chethe che-en si lophit nangpo mati ko na. Ta ko nang sa. Hei ko, cholo. Mo nang mena che practice. Muthe kedun nang adim ma non ephong ke ne nangpon kripo. Dei. Ilong ke Volongkom Aji. Dak Langpher he. Dak Bokolia. Oh, lake non tarik 24 September lo. Dei. Oh, oh. Lapen ilong abang ke arnisi vet lo. Hala Dokmoka lo. Hadak ta tarik 24 lo. Isi vet lo. Acha. Ne Dokmoka pulote ne pisar hem dopo, ne aphrang me damjuip ko. Oh, arnisi aphrang nang dodam kok noi, ajo untik hor ok chole adap lun nun ta nang cholo. Aram se lo lasi ke melo. Dei. Alun la lo bo. Oh. Barpi barso kedam tame la alun abang ke hangpon kong tu cheteng neri. Oh, oh. Dei, tarik ta cheteng neri no. Ako dak le phodunde pulote he. Tarik 30 ke ha Umrongso. Helo bo ko. Helo ta nang longle te dun nangkokpo. Ako kali pulo tangte la non Nilip ta chesik bomlo. Nilip he. Oh, Nilip ta mo arni kehot lo pulo tangte. Choklo nang elong ma elong nang dunvek nai ke. Kali lo ne Dokmoka kedunpo. Dunvekpo bo. Dunvekpo lake. Mo nang la jongsi dun longle pute Nilip kalite Umrongso ke ne nang ri nang otpon kerpo ko. Oh, oh, oh. Ako isi hini nangthan nangte mo nar dun ne ke long tanglo mati ko. Oh. Nangthan nangpo ne la-an elang di ko. Batai si bat thenglet ma just tum han pachelang prong lapu. Nang theng. Alo puset ho latum ta. Alo nanglo nang ma? Nanglo lo, nang hadak ma thenglet te alo nanglonpo. Jongsi thenglet le pute bang tutu tata po mo phisi nang men leji. Alo ta nanglo a certificate lo. Lalo, dak kelun dun ni a certificate lo, ho Diphu along he. So nang hang alo do. Ne ke la-an chinine ko. To, last ko, nai phong do. To, dei. Non ke la music pupelo ne si nangpupo. To, dei. Kalang dei. Dei. One, two, three, go! Lake. Non anta asap ta un-e pini ko pu ma ko. Cholo ko, dah. Ho, dak la studio along le charli dam si lo na. La, hadak, hadak hai ho. Oh, dah. Hala studio along nang ekdom thekvek ne, ningve chopang thang nai than ni dei. Oh. Kalite nang cheplang le. Ana nang sigi lang le nang long un-e pute ko. Ni sigi sop ta mi-o pu nang dei. Hello he. Nang kanek ahut akelang si ajur ketan lang. Dah, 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 ne sigi nang lo. Ponpo.